Toi whataro whātu le nei, hanga le whiawhi le tātou pōkalame o le mana o le atua is. I le paia maolunga so tātou watunu, so stafa ma so se vaenga o le nei langi o mau mai nei. Whiawhi whasalaunga o tātou pōkalame lunga le tātou ala anta o le 𝚘𝚘𝚙𝚎𝚘 TV. Mai lalo le whamalmalunga sunga le whatonu, ngai apreta whaiwhiau, ma se whaitua mana whaialo. Ia whapea fōia pa angma Masang lunga le board members of Tato TV i le nei vaenga le awhiawhi. Patalo whaatu le swafa manmalo Yesu Keriso. I lo Tato watunu ia mai e whiau ngā luenga malo lava le folau malo fo i lo sa e nei fo i aso i tiu te mawhaiwa whiau ngā luenga ia lava lo Tato watua ia o whai manmanu. I whatalo whaatu i lunga o paanga o Tato TV a me se lunga le YouTube channel, lunga le Facebook live. Me se maonta malawa, so se vaenga tono maonta ngase ia whaatalo whaatu, le suafa man malo, le suafa sili, le suafa alofa le sa tausi ma leo le soifu ma leola, ia toi whawheiloa, ia toi le nei po, i le anga le leima, le mawalunga, ma le mapupu, le tato mawatanga, ia, nei po le toi so atu tato pokalame, na luasfu ma le rua lea, ia o le mana o le atua o le tātou tamawhaila vai whaasoa ma tātou talanoa i le lei ma le alofa o le tātou atua. Ia te tala lo loto, whaatanga le ngango le li, ia sosoani ma tu atu le tau au, ia hape nana sosoani o ari mea whianga i newa i tau o le upo le atua na te tali le leia. Ia whamanuia tele le atua le nei po ono Yesu, mene. Ia le ali ma o fōwholo whaatu lo pa ia man manu o tātou tunu ia le tino o Keriso le sunga i whawhengainga mwharitua ai maise le aingo le tua whialawa se mea o e maua mai e tātou whasalaunga ia o le toi so ina ne o tātou pōkalame e peo na masani ai ia whiawhio asonga fuata i tasi o le mana o le tua e lava le tununga o lo whapina ona sosoane te pēr le nganga o le tua e ala i nei pōl kalame te itasi le au ma le pō e ala le au aunanga le tātou TV nei o le 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚘𝚘 TV sosoane e tufo i se mana onga ia a o se me o lo mana o mia i sosoane mai le upo le tua ma lor soifua ma lo foi langi mama ia ma mai whiau mga ruenga o le nei aso tiu te foi mawhaiva i pēo na masani ai ia vi ia le li ua whae wina manuia le nei aso. E mai se foi o le amatanga o ngā ruenga o le nei vai aso. Ia, kia tātou talo, lo mātou tamā, mātou ali o e lawa na mataina le nei aso. Amen. Se o mai le nei vaenga o le awhiawhi ua mātou toi maua le awanoa. Mai le lawa i aso le nei vai aso. Whaafitai atu. Ono le nei awanoa e ala lo walofa sa tai ai le soifu ma le ola. Mātou toi whitapa i alungo peau ngalu lea lo mātou whaunga ina. A wale mori ino lo whina ngalo. Mātou te talo atu i lau fio. Ia awhia mai alo wanga le lei lau whamanianga i lunga i maua. Mai se le whaalongolongo so mātou atu. So se waenga o le nei atu nuo ni usila o Samoa. Ai mese le lolangi a toa lo maua ai le nei whasalaunga e so se tasi o lo iei mana onga o lo iei le loto fia whalongolongo la upu le tatalo atu i lau fio le ona le sila fia loto manganga whaamanuia manga le le tatala e lo wanganga o la to loto whaulu fale la to la upu i na i o matu talia ma le fia a au ina ai matou. Ia nga le lei mai nei pofa manuia la o ona whaatonu ia ai maise au ono lo tapu ai mai ma lato te talo mo le manuia o le nei ala ata wha manuia fo le tapu ai inga maua nei tua a maatua ia ai maise fo ia au ona o lo lato te talo mo le manuia ia wha manuia fo i le li lo mātou te mai nei tupulanga la luau wha pia fo le whatua manofo i alo ia manuia le nei a fiafi. Whaungaina le whaatawa, whaungai lau fio, whaoloaina, whaunganaina, mai lau fio le whiau le nei po. A mai atu mau le vi inga lau fio.
mātou wola lo fina ngalolo mātou te mai o Yesu ole wala au atua ene. Amen, amen. Ia, vi ia le atua ma whaftaia pēr le anga leo le ri nei whai vanga pō, a tātou ma futa ma toi tala noa i whai nei a whiawhi lava i aso ngā ngata le tātou tala noa, ngā lea lava tau te runga. I le vaenga tā upo, vaenga lo whapena, lava ona tātou whaasoia. Mea lava nei o whetu uma whaamalaia, o lo o whapena, ona tam whailawe wha uma antu le tapi lea lo. O mai pēle ngāngo le li e whaasoa ma whapena na muli atu. Ina ia lawa pēle mana maanga ma le sila fia o le tātou watunu. I tūlanga ma vaenga iao ona tā pena i le tangata. I mea au fui ona i malamlamai. Ia malo sila fia me ngata ai le tangata. Ia awane o tātou la sia ia la fua umane whata ota le atua. O le mea ngata i le soi, le maloso le tangata soi fua. Mai le pule o le atua, malona fina ngalo. Ma mea wafa pēna ona au mai. Le pola nelo tātou tala no ai. I le te tanama mtapa le sumai walu. Alon fa pefali ma se o le on sumalua. O le tele ia maia le tusine ia te tanama se o le tuse falinga. O le tau te tala no le pola nei. Ma tātou tilo iai. I le onga ma le awhainga tele. O mea fia le tangata. Pe a whai e leo sta ia le upo le atua, ma le whaalongo o whina ngalo le atua. E le ngata ili nā, a o e la tau te whape nā, ona la tau tau whai so sofa le pule le atua e ala i au auna, ma e ua tofi e le atua tusa malona whina ngalo, e ei au auna le atua, e ei ia matai ma e mātua ma la tau whape nā. O awala ma mea umalo whape nā, na whetala i le atua le na upue, e a fia i le soifua ma le ola, ma le afianga o le tangata men, a whaina tupu tutono i Saraelu, a whaina tupu le mawhtanga le atua maronu, e o mea le teimi neu le halawai afia. Nā tamawhaia le atua e whapea nā o nā o i Saraelu i tele o mea te tele, ma pokalame te tele na whailoia mose, i a tūlanga leanga o le leu stai ma le whaalongo, o le sori tū la fono ma le tause le upo le atua ma lo lātou le whaalongo atu. Le atua le langa lenga ave le lava na whaonga le atua mene e o a yele nu e le i whaalongo ama le usta i wai tele lava mea tutupu i le nea whainga malanga ai na tau ma whai au o le tangata ma le ngā tula le tangata e mana o e fia i loa fia malam fia tinganga i loa le mewa uma na whaatapula ai ngata ai tau ma whai lava ina langa e o loo whape nā o na maua i malea wanoa le li alo lange e in wawa te tonu menei na te whao so ma tamu whai pēr ina ia wha ma losi pēr le loto tanga te wha e whai e tofu ai le atua molo na whina ngale ia o mwana tupura me ia te oe alu ki a polo ka whao mai e ai sa whai ka ko a fi ai lo e soi fu mo le onga le leu sta tele o le a whainga tele o mea lo whapena tupu, tele o mea lo whapena o nā li mai, e mo o mea ai lo tātou whaalongo. O lo tātou stai se me tā ua tele i le atua. O lo tātou whaalongo se vaenga sili leo se fuole, o le tangata te tau o na matua, ali le lei mai lunga ma whapena o na matua, tupu tele lunga ma malosi mai lo na soifuanga le o langa leo le stai. Ma le whaalongo atu le atua, e tusa mana pokalame mana fufua, mai ake na se tau wharinga. Ia olo whapea nana matua whata oto mai le atua, ia ala fua o le soifuanga le larolangi nei tau te iai. Ma le sila whanga le atua, e a mata mai ale o nga fufuanga i mele lei, se i o lava ina o mai i le ala o tato iai le tupu tele i folungo le ami o le anga, ma mea le anga, ma mea te tele, ma mea wale li mai tono laula. A wao le vai tau ma le vai taimi nei, lea ua tato mata pe ono whemetala la apostoli, o na aso ngā tai e tupu tele ai. A walani o tato manatu whapea, e kalo ia whapea nana toi fo i laulangi, e kau ke le toi mwhai u langa lupo, uma na po na fola le upo le atua, wa uma fo na tusi. A wala meo tātou tā pena le lei tātou
ina ia maua pe tātou le o langa saunga le muma le tū mau ma tāwhi mau le upo le atua lo o atu au le atua le aso ma le aso lunga o penga te whailangi lunga o le TV lunga to tonu e kalesia ma so se vaenga lo maua le avanoa o le winga le lo penana te tala ai le avanoa le upo le atua e o tātou ia maua pelo tātou malus anga na ia maua pele malus anga mo tātou e whaamanatu o lo tātou tapenanga lo tātou malanga o lea mai le lila na upe a oe e whaamanatu ia te tātou tapenanga. Peila lo tātou e le pōnei, la lato te e le pōnei i vaenga ia o le mea lawa ne whetu o vaenga mo mora le tātou tala noa ngai ngā whepe whasuma lima i le tusinga te tēnu e ongo vaenga ngai inga o lo whape nā o na tala noa le pōnei tātou te whia tatala noa ia i le whai upu le whasuma lima o lo whape nā na iei mea na vaenga i e ono e tātou te tala noa e winga le mene o le whetu. Amen. Wa vi ele tu nei vaenga o le fiafi a tātou iai le amatanga o tātou po kalame pe o masan iai. O le lona tolu nei o vai aso o talu o na tātou tala noa ma whaasoa fo i o winga i nei me o whetu o ma wha malaia. Ai o le tala e pe o na masan iai o le upua le tua whamai ai a whaifoi tātou te le whaalomo. O le au o mai a tātou mea nei, lono winga. O lewa na ta atia, o le formata aktua o lo tātou o langa ma le soifuanga. O la i le lunga whunga i le ele nei tulo. O lo i tonu o le upua le tua. Ai ala foi o nao o mai malaia ma mea nei. O no le tātou nei whaalomo. I le fina ngalo, ma le mea o lo whai mai e le tua e tauna. Lono winga, o le vaenga vaesalon tolu nei, o lo o mata i tu ina pea le tele o ngā luenga. Mana tua foi, i tua atu o malama whamalaia, o lo o matua lafi mai e ki o le li o laulangi, e tau mawhai e whatau nuu. Pea whai, tātou tele whalongo, i le fina ngalo ma le siu fonga o le tua. Ai manino a le awhionga le tua, mai ale vai taimi o le whenga intuai, e o ele maliu o Yesu, ele aise mea, ele aiso tātou alwhanga, pei tai, o lo o iei le tali o nei mea uma, o Yesu ke ruse pe ona iei le mana o le uritala o le tātou pokalame, o le mana o le tua, a o tātou iei pea lai le, tala noa ina o le nei mata upu, ia e ele tala tonunga o lo whape naona, sosoani atu, whaftai fo inisi o le, mamalu le ainga o le atua manisi o lo walau mai. O lo whape nao na latu la ngona ina le upu o le atua. E ala langa sea tātou tala noa i ngei mea. O mala ma wha malaia. Ai e ele tartununga o lo au ngāle nei mita upu. I se tasi o lo fia maua le soani. I ia le atua. Tu sila nei a. Toto nomi peo nei si sila nei. Whaipu e whanima. Le lo faita wina whapea. E maua mai oe nei mala ia uma. E turi loa ia te oe. Mau o lava ia te oe. Se ia wha umatia oe. A wawa e le wha longo i si fonga i ovalo o tua. E tausi ana polo inga mana tu la fono. Na ia polo a mai ia te oe. E ongo wisen. E ongo vaenga e mafuanga na mafuade e fitu nei. O le memo mua ngai ngai whai polis fulu. Tu sa le te nome. E mea ngai rua ngai ngai whai polis fulu. I le tusi ngai lufu vai. E wha o i o mai a te oe na malaia. Ma le atu o tu vale. Ma le awa inga. I mea o malawa i tango i ei o li mai whaia. Te ia wha o matia oe. Ma e vave whano lava. O no le leanga o la wāmio. Na ia la fua i mai ai a tia. E rua mea ngai tala noa inga le ngata leanga le amio. To e backslide. O le weakness and backslide. O kusa o le tangata wa to e fui tua. Ma le tangata amio leanga. O le melanga le tala noa i le pole nei. E to e wha manatu isi mafua. O mafua anga le ne tupu le mena. E le ngata o le leanga o le amio. Ma le mea la sa fai ai. O le leanga o le amio o mea o le mea na e whaia. O le o langa le lei, o le o langa le manuia.
Ai tala no lana ma I le leanga lea. Nai whamatala le apostolo polo mta upu momoana ni whaipunga e losu ma fitu se wha umari whaitau. Le tu se tutano me ngai lau uma me ngai le lisi tele na. E mea leanga uma lava. Whai maila le tala tutano me pena whaitau e tuli loa o e Iova. E le atua e tusa manema. Pena whai atu se taimi ua alu nepo kalame. Ole tusiri nei nga ave le atua ia mose o ele nu o isawa elu lato feanga inga ma le lato matanga. So ile taimi le nei o le lava tupu tele le mene o le lava nga yo I maile o onga lava le na ave isawa elu le fo e o mai ata to le taimi nei o le o mai ele fa malai le nei pe a faita to tele fa longo atu ia teia. E tusa male upu pe ona tātou iai le whewhini. Le whemei e le ngata ono no le leanga. O le leanga na ngata no ai le whaipunga e lusa pū. Mai e whaho I owa ia te oe le malaia ma le atu atu wale ma le au inga I mea umanawa. E tango iai o lima e whaia se ia whaamatia oe ma wawe whano le awa. Ona o le leanga o la wabio. Ma lou fo I tua a hoi mai le mea I whao mai whai taua. Ma e la fo lau a mio leanga ma e la fo I mai atia. O le fo I tua wa le atale na a whai a isawa elu o le ese ma isawa elu mai lalo nuu mai lalo lato maftanga mai lalo fetale le whiangainga la tau ma le atua. O le ata fo le oe maa u le aso ma le taimi le nei. O lo au mai ele fe au le fa pe nana toi fa manatu ya te oi ma peana fe mai tala al tusila kalatiana ta na fa mau a mata ele ta tu tau talanga ele na pol tolu wa yesu talwai e mai na fa noina o ia ina ia ave se mai le malai e lungo tangata u malava na fa tau ina o ia le la o ina ia fa noina ina ia ave se mai le malai mai lalo tangata uma mai al fengi toi tau fainga fo na peia e Yesu le paisa le mene. Amen. Ta tongi le tau o le whaamalai. Ai a whaila leo e whanongo le pone. A whai e te le whaalongo o le upu lea tau a ten. A whai e te le whaalongo I le sufafonga Iova lo atua. I le taimile nei, whamelo tala, e tuli loa mai oe. Amen. E tuli loa mai ia. I malai ala le whamei, o le a e o ia te ona o le leanga la wamio malo to wa e la fuai o ia malana upu malo to foi tua wa e le to fa penana fia I le wa e le to mana fai le tua malo tua wa e le to mana fai le ali mo ali ya la ringa fa tu sala pa so mai ta lo fo tangata to fo tu fa tu sai lo ngai fa tu sanga tu sei me pe o le fa tu sa me pe o le po o toi fo ia ngalopa o le tangata toi fo I tu fa tu sa tu sanga o le me le tau fa tu se o le tangata sa fa longo mo sta I le atua le ala o fa pe nana e fa longo le fefele le la me le ma la ngala ia se me le tu fo tala ia tu se fa ta o fa mai wa na se fa tu fa fo le iso na ma fo anga ai lo ma fo anga ne lo le watu pu fetunga le ala tilo le port nei o le tatu tala no mafuanga ono mafuanga 6 reason for Chris longo winga ele mafuanga le tupu le mele le ala ka ke kala ngo le port nei mafuanga on tova mai le tu sia fata oto amen ona o se fitu fai fu le se mafuanga fata oto le ne ele te kai onga tau ngo le famale Pea ono ma se mafuanga. A o le pole nei, le mai. E ono mafuanga e ono tau nu o le fitu. Le la wata tau e ilwa anga mō le mai. O le ami o le anga. Ma le toi fo I tua. Ma ngai e o le. Fasa fai mō le anga al fai kurusi furu mai. O e la foa I mai ia tea o ai. O le tua. Ia o le tani langa. Ua la foa I a le tua. Waka ko le toi manga ko le tua. A wala nge fa pea se si ele muni ko I kama le amene e o ko meki a once ke ka ko ke le fa longo ai I le tua amene wa e alu ese mai I le tua per kala tu se mia e ko e tolu mele anga wo fa yelo nu ia tia
ngai ai malesi vaenga ngai ai ngar tu se mi mai ua la ko ku ua o le puna o le vaiola o wala ko sa ile ku wai makau kia lona winga e peia o le mafutanga a oe male atua ma oe malo tama malo tinga once ke le ava i o matua mai le whaalongo i o matua i le atua e o ko meki ale mahala ia lea ai o le manino le upo le atua pa mai ona ua e whai a mi o lea mai koe fo iko ma le tusia ma le amatanga le o le kako whai taunga le pepe whale mai a whai ke le whaalo ia o ngō o mai lo le o mahala ia sawaila man tu la ko lo ya so kam ta no nge ko pio o malam fa mala da nga e taua o le tele nga le nga e fa nga i tanga kai mai ma me o lo mana mi e so so e fiu e su ele mai e fiu e su e fa mai ia e ki nga ne ai wo fiu fo ave fo mai ya mai kulimi o le pa ma le tua e lei ai male lisi lei te tonu lenka ko fai tau mo ai foi o le mai polpolo ngā le mai mangeso mai vevela it's all from curses ai o le poto male ata mai e mai le ko ia tato e fai lo ai le ka kia i le mala ia su e akunga le pongai male a o le fo ia i kua se futau sanga taruai na tupu ele mea nei ia unga ta unga matua o mavai le fa au pea ngai loi le na ele pipelo le poletua fa mai a fai te e fa long e o akule manuia le tuplanga ton malfa ai a fai ka ko ke le fa long o ku planga ton malfa fo e o ye fa mala ia le amen ole fo o le matango fia ole nei vaenga ta ua pe ona tamu fai le pokalame e whailo atu le neia fiafi. O vaenga pito sili ia peno whai atu. O le upua ia o le atua o ia le whetalai e malaia le na te whai awa ina ua maliuke miso. O whape nana maua le abano e mawhai e ona ve ese mai lalo o ia whetuk mai e wha malaia. Ona o le alofa tu noa e ala ia Yesu ke wiso. A o le tala noa le pole nei e ala nga tupu me nei i eino na mafuanga e iai le mafuanga le na o mei longo winga o fis futa usanga tana so forma e le nei le rolangi o tanto iai o le ala vai maka mai tiro mai vai atu e se ala nga so longa o le mele tula i mai e se ala wa ai atu le mele ali mai tutomo le se umanga le te no fuana e lolo la ia fe sili le atua o le memo mo tuli lo mai oi e se ala me wale tuli lo e iai le me o fai mafuanga ua leanga le amio. Leanga le amio, melo ngolua, wa e lafua ele lua maftanga. Wa e fatua na ile atua, iau fai unga mau pokalame mau me fai. Wa ele falongo fo ile atua man me e te taunga iei. O vaenga ia le mafua, le ala inga tatou tala noa. A mafuanga linga tupu ne me. Ia le wa e maua mai tauwhi mai. Pena tala noa, ele fai punga lusifu. Le ngata ona o le amio o le anga. Pena fetu ai fai tawal sal ele Roman tap mo monon fai pe su fitu fa solo me lo sei fa mo fai taw o ka se lisi kele nga tala no ngane ne tala no nga ai te loi fai mai le tala tu sia ale lua te salonia nga nga fai pasu tasi pe or verso fa manatua fai mai le tala tu si nga le apostolo fai mai ua tu fo ele atua tangata ile mele ile miola ngale se i fa pena ona tau ye no la tau a mi le anga la fai pe a fai tatu te le fa longo mausta ia tu ile atua e tu sama na upu e tu sama le o mai tu sama le fa sino lona lo fa tu no le ka kuma maka le la langi ia o matua le longa o matua le ai se me le to ya le mai wa tupu tele le we fa amaunia le upo le atua ua tupu tele le amioleanga le la ka kala ngoe le fia file nei le la mafuanga ia tatu tala noi le fa ama wala lo ato ale anga le tango mai o le atua fa ma o ese o le so tau ye oi fe fa amaunia fa male tala le Thessaloniel fa to e pone i fa punga se fulu e musu tasia fa mai o le a tu fu e mai e fa tanga
fo e le atua tangata whaile a leanga na se ia o atu le teime e tau I mai ai. Te ia o le teime e tau I mai ai. Longo winga o ika ku kikiki loi. A ola a whaia le whaalo. Wha me turi loa mai oe. A whai wa e toi fo I tua wa e fia tu ina naunga. Wa e fia laulangi. Wa e fia mea le ria laulangi. Maana ngā ruenga le whai. Wha me le tana. Wha atanga lo le atua oe. Kuku o li mele. Tu o e mele. Se ia o le aso e tau I mai oe. Wha melo matala tu se wharinga mta polis fu whai poe. E sfurunga I ngā se o lan whai pasuma li whai mai. O le a lafo foi I le tō le ngata le afi mumu. Le ngata tuai, le satani lea, ma le antichrist, le perfeta pepelo, ma I la tō na la tō le whaalongo I la na upu. Ma whaalalo lumo o le atu. E le ko karango I pongi. E le nkala whawhangu, o le ka kuke whapenana. O le upo le atua tau mawhai. E longo pui e li I lo tātou le soifua mo lo tātou wola. O mai taimi whengta. A o e tū maupia. O lo e iai lau tātanu. La langa whai whai pwedea e lusfu. La lama fuanga walainga o ngei tu ia tātou. Whai mea o na ua o laua amio o laua amio wale anga. Lua ua kako lafua. Ua tātou toe fo I tua. A e whalongolongo mai tātou e wa koe fo I kua ua e tu ua le lua mawhtanga ma ke riso, wa e tu ua le alii, wa e whape nana e fia e wama ayatu le matanga o whilalang o le unga me umanei o se o le alitari. Le e ki whaalongo le pongi, o le a whape nana wha umatia i. O le vaengalo na lua ngai e ngai tātou whaasoa nei a fiafi. O le whamai. Ina ua le whaalongo I se ufonga o tātua. Nei le mita au po whai po whanima. E mo mai oe nei mala ia uma. E tuli loa ia te oe. Ma o lawe ia te oe. Se ia wha umatia oe. Au wawa e le whaalongo I se ufonga I ovalo watua. E tausi ia na poloa inga mana tū la whono. Na ia poloa I mai ia te oe. Me rongo luanga. Tuli loa mai oe pe a whai. O le aisa whaalongo atu I atia, ma tausi le upo le atua. Ola le upo le atua, ma e kango e whape nana tau fi mau. Le upo le atua, Ioane e walfa I pui fasu. Tolu su mai walu fe me tala Iesu fe me ia o tautu mau la upo. Me me o la upo foi. O le upo moni na te whaasa o loto inga I tātou me o tau fi mau la upo. Ola inga le fina ngalo le atua. Le sile me fe mai ona o le aise whaalongo atu I te ia. Lua, whape nana la fua. Amen. Praise the Lord. O la fua. La fua. Ma le whaalongo I si fonga. Le whaalongo si fonga I opa. Ma ia le upunga inga. Ma le tausia na poloa inga mana tu la fono. Ma na tua foi sa moa o I whafonga mai nei vaianga le fiafi. Ma ngai a tātou te whaso me tala noa. E le aise sa moa tu lo. Na soifua mai no tātou atunuu, ma o tātou ainga. E le I ola e ma soifua ino na ainga si o manga wha mātua mwhanau. E le whaalongo le upule nei. O le tū la whono I fia. A mose, tū la whono I se fulu. E a oa, e te kako ke o I le anga tus, le anga whaife au, e a oa mai. Inga o tātou mātutua e a, wa ese mea wa, o mai atunu nei. E kako ke mana tua pea. Ai o le wha manatu la. Le maa nei ai le upu le afiafine mai. E tausia na poloa inga mana tu la fono. No winga. Once kako ke o ese ai mana tu la fono, ma le poloa inga. E pe ia o le o tu la fono le laulangi nei, le tino le nei. E ke le tausi lo tu la fono le awala. O tu la fono le atua tauna e stai mai. O stai wha. Tasi jo lua. Ioi. I e whapena alofa tu le atua, alofa tu lo tua oi. Awa te ngaoi. Awa te ngaoi. Awa te whasio tangata. Awa te whasio tangata. Awa le munu mapupelo. Munu mapupelo. Awa te nau foi mea le tua oi. Mangingo I o le kole. O le vaenga ta uana. Wha mai o lo le whaalongo le upole lona leo. O lo le whaalongo le siufufunga. O le leo le atua leo le amiotonu. E tala noa mai a te oe ale lona nganga. E whailoa I a te oe le mea te tau na whai. Le lefe mai tala al tusi.
o lo le whaalongo atu ai, tasi lea mafuanga. Amen. Mea longa luwhe mai, o lo le tausi la na upu. Yeah. Le upu la le tala no le tula fono. Le upu le atua lo a mai atu e awa te whaia mea lea. Ia e whaalongo atu i o mātua. Ia e ustai lo tamama lo tina. Ia e whaalongo i au auna le atua. Ia e savali la upu. Ma tausi la upu. O na manuia le o wala. Ala mele, e mai tasi le mafuanga ona wa e le tausia le upu le atua. E tusa malona fina ngalo. Mafuanga le alenga o mime. Mafuanga e o mime. Ole mea longo whanga i enga. Nei ngai le. Melon tolu le wo ye. Ia le tatu tala no e mai no we le tausi ana tula fono. Le melon fa, ole melon fa le tatu tio i. Hei poe fa uno. E ia te oi mau fa na uia mea. E fai ma fai longa ma va venga e fa va va. Mea. O le tala noa i le pole nei. O le tatu tala noa i tusa ma mea uma. Ua whai loa mai le atua e lunga ia te tātou. Ma tātou whanau pe āwhai, o longa wha lave lea. O le mea le pese i e ma le tātou whaatala lei. A lo wha manatu le fionga le atua. Āwhai tātou te le whaalongo. Āwhai tātou te le ustai. Āwhai tātou te toi fo i tua tusa ma le fina ngalo le atua. E lunga ia te umala whanau. Amen. I nā mea, whai poe whaono a. E ia te oe, ma au whanau, ia mea, e whai ma whai longa, ma wāwenga e whaavavau. Yeah. Amen. Ole whai te tenga ma le popo lenga lea, o le tūranga e tusa ma le whina ngano le atua pe ale ustai, ma tātou le whaati noa e tusa ma le wala awa mai e te tātou. Ma lo tātou le ola ina lo na whina ngalo, o vaenga te tele ia lo whapena o na tala noa ina whionga le atua e awa ona tātou su e atiri ma tātou a ngai ai tutonu le loloto lo na whina ngalo tausi mai lo na le mele mana o ai tātou wola ina le mele mana o ai. Amen. Nau na whina ngalo. Amen. Praise the Lord. Ole vaenga le nai whamai ia te oe mau whanau ia mea. E whai ma whai longa ma wā venga. E whaava vaulo no winga. E le ngata mō tātou lau ngā tupulanga le nei. A ia o atu foi ia tātou whanau. Ia le songa lea. E la kau ke mana tua ai. O le atua na ia whaia mea oma. O le atua na ia amaia. O le atua foi na te awese le ona. Amen. O le winga lano winga. E pasi aku le fua lea. Tātou te whasoa atu. E la ngata ngā oa o mai tātou ta mā. Ma mātua o mawai atu la lātou fōlaunga. Ai pasi fo i tātou i lalo kako whanau i lalo ifu. O a tātou whanau e pasi atu i lalo i a latou whanau. O longa winga le mea e whaau au pea. Leanga e moni ala na fionga. E o atu fo i a wa a le whaalongo tātou mātua. Amene. I le atua. E sawa e a makamaya i ngāle mai, o mai a tātou e le whaalongo foi. O aku e tātou whanau e le whaalongo. Lono winga e whaau au pea le mālaia lea. Ma le mafua anga le inga tupu i e whetuku ma wha mālaia. Ono wakako le whaalongo a i le atua. Ono na si ufoma. O lesi le mea ngā la inga le tutonu i na wha manatu ai. Le mea le wha ngā na ngoto ai so konga makomoro. Whai mai le whamatalanga, wa whamanatu mai a te tātou le mea na whai e le atua lungo ianu. Ina ia whamanatu i a te oero o e soi fuma e ola matini. Ina ia whamanatu le mea nei, e ao o ai tātou ia whai le mamea, e ke manatu natu ai, e matautia, le sala le tangata le whalona. Ma le usta. I le taimi muli pe a o mai asui. Ia la kakakala ngoi le whewhile. Ia, sila ingi fwoi lai si a tātou fita o loo. Mau mai ia whasalau mai le nuu pa ia, le nuu o le atua le sunga ia Vincent Smith. Le ana tātou tiro aku mata i le wha i le mea wo o iei lana matamatanga. Le wo o kongo i alfa matalanga a tamai le fifine, so toma makomoro.
Whamatala mai vinci, makau kia. Le whameritus pa ia. Ia whaia ma whamanatu ia kako. Amene. Lota malo nā ba. Le matau tia le whamaikala Vincent. O lunga o le maunga. Le mau o lunga lea. Sila sila ana I lunga le mau lunga la. O inasa ia le no. Ai ina ua o le mala ia. Wa lua ilanu. O ta kikilo atu la. Ele ai mase la au. Wa toafa a koa. Ia waina whai. O le atua na whai a. O se wha mangaku kere. Ina ua wha matala mai tuangane. O se makua a wake up call la ia te awa ia. O se wha manatu tele. Ia ka koure mea. A waina I o tātou wo. Peitai. Whawhetai I le atua lana upu. Amen. E awa o mai tā ua ngā kako pokalame. Tā ua whaina o tātou whasoa. E wha manatu ma toi whawhangu. Ia ma toi langa ai manatu. Po whea lava le vaenga o iei po e te tonu po o nei te tui whafo. Po o nei te whaia le anga sala pe o whea lava le ale o ngaonga o le o langa o lo iai. Ia aua nei ngalo o lo iai lava lo wa manoa I le sa tau o kiriso. Amen. O le mea nonga lima. Ai tala noinga. Lo whai ngare whai po I whasuma le fitu. Wa e le au ona ia Yehova ma I lo atua ma le oli oli. Ma le fia o le loto. Ona o le te leo mea uma. Amen. O le ise fia. O le sile mea ua matua I whapena ona whai mawatu ia I le loto tangata. Wa le aise oli oli a te oe. Wa le aise fia I lo loto. Wa le tapua I ma le loto fia I le atua te loe. I te tonua ia I tapua inga ma sauninga lotu. Tele tangata fia pe na o se 5%. E le toe o lunga se lau pasenge lau whaingo tangata. Ua whapena na ile na oli o la tōroto. Ta whawhatai fo I le atua e maua. Ona o le tele meu whapena le talo no le whenga le atufu mea. Ona ua le ese fia I hate oi. O le sikanga kai lako kapua I le loto le sa. Wala to te whatau nuu o le usta I le au na ma le system ole kalesi e sau ole saie alu le loto. O le loto wa mamau ese ma le atua. Amen. O le tā ua le mele nau iei. O lo sau te alu le ali e kakaunga e alu ma lo loto fia. E tā ua lo sau ma lo loto e ave I le atua. Amen. Praise the Lord. E te tapua I le atua ma lo loto fia ma lo loto atoa. E te sau le atua ma lo loto lai whapenana matua oli esea. E tā pena lo loto le aso lulu, aso tofi, aso walele, aso na ia sao. Whapenana ele oli lo loto. Amen. Amen. O le mea wa tupu, o le telo tangata, o le mea whilele, o tauna whaatau nu o le pokalame, o le lotu le mene. A o se upu o le mele tale noene, le pokalame, po le mai le upu le atua. O le eise oli, e kakaunga e serve le atua I le whamea, the happiness and the joyfulness and the gladness. E kakaunga e matua e serve, e sau e te whapena, e fia. E tasi le mafuaanga o le lotu o le sawe o le atua e mafuta e sa relationship e oimala o atua I le oli o lo loto ma lo fia ke whapena e sangi e ke sawe ave lau taulanga e ke sau ma lo loto fia o les kuso mea kukupur vai aso sawe ma me whapena e sawe whapena o isi kei mea ke whaonga o isi lea koe ngā me sau whapena I le atua sorry. E ka kaunga whaise whainga e kere I sau le atua ta maa si e whiel o loto sau e momoli atu. E le whaatanga ina e au le mea lea. E leo ke le whaaka ngā le mere tamu whai mai. E whaalawe ina e lau lo loto ta pua e lo fia. O whawhita uli o lo langa nei. E le manu maa lo waso le nei. Amen. E kau whai e ese e avoi le whamatalanga lea. Sau whapenga. Sau le fia whapea. E sau whanau no whapena. A le ke si le wha tali lo watua o lai lunga lo wha tali lo whangau e o mai se mato mafuta. Ka ngai ku oe le lo mafutanga malutama. Whakale aku ia ngai o matua I se sau whanau o whapena. E ke sau ngā sawa e sau whaingo fua e pongou lalo.
Ele mo sa fia o matua vai mai ese le mea nei. E kaunga sa ole ke sau ke feilo i o matua. Ole mea lo fasili lava le mai o matua. Ole vai mai ke sang fia. Ele i loa o matua le fa fika uli le tu. A o lo loto wa umana e ta pena ina. E te le mana o fa ilona mea. A wala walunga e te alofa i o matua. E fa pena se ata le tau fa pena na fa pula e fa ipunga le. Fafitu. Le fafitu no mai. A wa ele au na ya yova lo atua ma le oli. A wa au na lo atua ma le tinga, ma le whaanoa, ma le ita. Ona o mea lo tupu lo whapenana matua o mia ai lo si o manga. Wa tau mia ai lo fia. O ala kai me ke sawe e te mafuta lo atua, wa sa wika. O le facility e fia ia lo atua ele me wa o whaapena i ese oli lo tama e whaasanga mai i lo watu ti ngale te watu ai. O le langona ma le fina ngano ma le mere tau o watu le pōle nei ina ia manatu pea te tātou ia whai le whainga. O le whainga whai ai tele i aru lo watu ai. O te whaamawala lau ke le manga o whaatanga le mena. O le aso le nei, o le aso te mafuta oli atu. O te whaatonua le nganga, o le whaanoa ma le nganga le lolangi le tau sau whaalabe lo utaini lea. Sa oena e whaalabe ina lo utaini lea. O te tik lea le tae au nei, e whaapenana le awane i whaatanga ina lo langona le, o te alu e ave la utaulanga fia e lo watua. O te pesa fia i o makelo oi, e whaai mekaka e ke awako ke sangi, e ke oli, aisea, langa e ka penga ma le whale. Na e whaia le whale na mene, e ke whaatatau longa leke sau ke whailoa i lo watua. E ke luaku ma lau taulanga oli na, ke leo e ke fhoi mei u whaakele inga le fia lo rotu. Amen. A e sau whaangongoa, e le sau tale whae ke le sili na whaanoa no lo tamaa. Sili inga le fia longa fina ngalo. Aisea, e ke leo yeso fia ki kapua i atu ia te ia. E te mafuta atu ia te. Wa avea whawhita auli ma mea tupu o se umanga. Wa afia tu ma le lua relationship ma lo atua. Wa le fia ki kapua ia. Wa le masau tale whai. Daddy, I'm so sorry. Forgive me, Father. Whamangalo mai a ua usese. So le tonu wa o le tangata wha le tonu. Amen. A wane suia nei mea lo uloto. O lo fianga. Lo uloto ia te oe. O lo waso ale o te le whai o na whaoi la ngona nei. Ia lo oli ate o te wala au i ate. Ave ese mai ate. Ia o walu ma lo fia. Ngā paiea o walu ma lo lata fia. O te aru momori lo tauranga. E whanongo e tala whawhitu. Whanoa noa ale atu. A wa ele au na ia iowa lo atua ma le oli male fia. O lo loto. Ona ole tele o mea. Tele mea. E se le maanga ia i o le vaenga le wo i le tātou whasoa. Whamaita vitai i le tusia a salamo i se lau kumai. Ia la langa ia Iova la langi uma. Whamaina le whaipoinua i oto au nāti a Iova. Ma le fia. O mai a oto i ona luma. Ma le langa fia. Te loa le ma ngai ai o le vaenga le wo o ia i le tātou whasoa. Whamai ia o kako wato le au na mai ia te au ma le oli ma le fia. O ngoko loko. Amen. Lona winga. O le tā ua o le pe ona whamatala le tama. O le expectation na le tua ia kako ia sa sauninga. O le tā ua le kako o le loko. Amen. O le tātou, oi, au le si tangata, e sau le whale sa ma fōlini ngā lava. Makua, e ala na o whamatala langa, I've been through this, o i talo na o whaola inga, o ngā, o te tautala ua ia, I had exercised this word. E ka ke kango exercise le upo lea. Awai, e ala nga le happen. Langa ki le kango whaatino. Amen.
O le upu le o le joyful, e ese ma le fia. E ese upu e lua, ai e tai tutusa. Ai e ese lo na whaatinonga, mai ese la i kiki alo la winga. O le oli, o le mea e puna mai te tonu. Because of God, the joy, le tala le upu a... Le upu sa pakupa sa kariwa mai, wa o le oli le ali, o lo malosi lea. Amen. Lo winga. Ese upuli o le oli ma le fia, o le fia, o le me ke alu ia lela, o ke alu le sfanga, te alu le whapoiponga, o ke alu i mato whai ngā siva lai whai, tau sala. Hala kula e fia, o e kilo a pia pai ma la whai, fia. E ke foi ma le whare, ke sau le whane, ma kua le whai alau wa aitu lo, i le mele ke vai, o ngā ngaka ia i ngā lo fia. But o le oli, o le mea i puna mai te tonu. Ai sea, le anga fo i puna mai o le atua. Ina ua e malama i le upo le atua. Le alo tau atu le, this is a very good result o le upu le o le oli. Because I have experienced this, o le te tau tala ui ia. And that joy, amene, inga ua e mate whaasoa ma tama, kia leo taimi. O le mawhaaso le upu le o le joyful heart. Le anga le, o le, tuse whatau o tuse fulfitu. Wha ipo lusi fulu. Lua, whamai. A joyful heart is a good medicine. And I exercise, mate tala noa la matama. A whai o le vaila, au lea le atua. Amene. I le tangata. Whatever kind of disease, I'm going to tell you this. Au e whaafonga mai foi, a tonu e whamanuia e foi le tua, au e whaafonga. This is the only medicine a le tua e so se mai. Amen. So le atu langa, everything, it comes from the heart. Nere whamele, le whaipoe whawhitu. Wa tau le au na mai atea au male oli, male fia o na tau loto. Rona winga, it all begins from the heart. E sau mai le loto le mele nei o le oli. Whai mai leo whata oto, a joyful heart is a good medicine. O le ale tu ai ngā mai, I'm gonna tell you this, le mana o le atua. Le anga wawa ai o mata, o kilo iai, i le tele o tangata, o le ale kua i ngā mai, o le kali le atua, joyful heart. O le ale vai la aua le atua se, i le loto, lea. A joyful heart is a good medicine. Ai whai mai le se whai tau ngā te se whata oto. A fia le loto. Amen. Malolo ina le tino. Amen. And I, ke loa, e ke kango apalai, Lord, I declare lau upu. O te matua claim lau upu. Nga e whetala, e whaamanatu i ate o ele atua. Nga whai mai lau upu. O le oli o le maila awa ngā. A fia le loto. Malolo ina le tino. Amene. Le anga e alanga whaali mai fōringa. Ma le fia. Ma fua mai le loto. E iai le mea lau tuta i ai le loto. Amene. Le lai sautanga tai le loto. Ma ona fōringa wa maa ngai ale pese. Wa makua intervene le nganga o le atua i kokongo o le worship. Amene. Ala e sau ma le avenga. Asea te leo le mea lai ka kia le loto. Amen. Au le tangata e malama le upo le atua. Po ame anko kupuru fale. Ka kia i o. Sao e anu ma le ako. Fia o le ali. O lesi le upo mana e joyful. I'm gonna tell you this again. O le upo lea. Wha mai le kala tuspa ia. And that joy kills every sickness. And every germs. Tu se whataoto. Fulfitu lua. A whaapea le whai mai le atua. A joyful heart is a good medicine. E te whai ai le atua, whai mai lau upu. O le loto fia le vai la awa ngā. Ngai kango le apply on your life.
A joyful heart is a good medicine. And that joy cures every sickness and every germs. Ke loa, o a whaatu muina oe, ile oli o le atua, o a mea leanga, o a mea whaingata, o a whawhitauni, e sau ale oli ngā, o omi, aru e se akule mua moe, ai tū mai loa oe. O le ka ngaka fou, and that joy cures, ke loa, ka ngolai apalai le upunga, o le nafo oli, ngā ke kilinga, ngā ke kape inga, so se kuai ngā mai. And that's the answer for the cancer. Amen. Mai le o le cancer. Amen. Leanga ua mamango iwi, ua mamango le, wa la toto ua dry up, ke loa, le upo le to declare. A joyful heart is a good medicine. Afia le loto, malolo ina le tino. Amen. Ile whafonga fo sa mo ma se se tātou atunu malungo tātou pa anga lungo nipo. I lopla ngona ile men nei mai manatu mai le atua le o whapena na tong whai o vaenga pito sili nei na tāua ile atua lo roto tisau moe. O lo folela ngona ile pole nei, a wane tatu ua le whalelo whawhitau, le pean tau watu se whataita inga. O a metu tupu a tāpena, a wate tu ua lo whalelanga a tu ua lo te tola kufoi koe amu. Ave ile atua lo whawhitau. Ave ile atua mea uma pe o tala Yesu ni tāpa suma tase tu se mate. O tau umatinga ina mawhitia ya venga. I o tau mai a te ia. Ave ile ali ilo mawhitia. A se e anu malo loto. Anu male loto le e alu e tāpua ile atua male fia. Whatau nu uaile upu le tala no ali pole nei. E seth e whaanoa tele le atua pia vai mai ke laku mau fōringa whaanoa ngā. E le tele lopora le si tala e tau whaamatala lo na whaanoa le vai mai. Taru wai, e le aisau taime e tele kusau a whapena ona tele whelava sa ingo le soifuanga. Wa ele mawhai in, sa kakaunga e kaunga ave ile atua la wavenga. Ao e tā pena te alu le farsa. A tā pena te alu te mafuta le atua. E kakaunga whape atu lo atua. E le nei aso. Ao sauni atu tae au sauninga. Talo e mea uma mai le nei vai aso. Nei masina. E nā vai aso atua na. Ioani mea olo o tau mawhai ale fili e tau mia e luk la ngona ori leia. Langa o ao tangata fia. O ao tangata ori. O whapena na o tiki lei o luma le aso le nei. O te le maasani ni whanoa noi o luma pe walu tapuai. E te alu fia. E ke siva ma le ori o lo roto. Hallelujah. Langa e te leke malama i lana upo lo whapena na o mai. E whamanatu i ate oe. O mea piko sili nei na tā ua i ate. Ale mea piko sili wharinga fia ki apo le whai a kako. O le kuo mea wavenga i a kako ke o ma ave. Ina ia kao fielo waru ki tapua i le atua. E kao mia ilo roto tapua. O lo le tapua i ma lo le whaafitai ma lo le vivi fia i le atua. Whaanoa noa i le atua. E le o lo vi inga nga. Ai fia ki apolo asea. Wa kau lau lo whaamoi mo o kao finga o le mene. Tau lau o whaamoi mo i awane i whaatau nu o le mene. A le wheme awangi o ko mai mangi loko whaangoa ngoa. O mai ma le tapua i mai loto fia. O mai e whapena, o wako ke wha o mai fia, amen. Ke whai akua e maasanga o whai mato aina. E aso e masamo, se poleale mangai o kuka ke sau ke whai E siri ero ko ero ke aru e kungula ka lesa. Ai aka saunga o le whalai e lengi a o lo lau fia. Ai sa pe a pi supo a ko ala ka me aile ai. E wala mama ko koe lau fungo fia, whamane ai. O ngisi whenga kaureo. Ai whapena. Ai mena leo sawa ko ingo manga wa mai. Ai whekau ia ko ma ia ko ai nga whai o le leve o le ulu ma whōringa na ko ia. O la rana mena amawai. O se ata le tau whamatala. Inga ia e loa. Lo walu e whapena na ave lo loto i le atua. E te tapua i e ke loe. Muli a ingi ori a o ni foto. Amen. E whamatala i lungo le atua. E lo uakali i o masani. O lo wa fine lai le masangi e mela whau. Na whanga a whau ura se kai milaru. E ke langonga lea e leo sau ka lengi le nani.
Ele o se kalingi o le fa o lo talengi o le fia ke pese ele fa sa ungi le langi fa kali la pese o le fia ile ali ke vai ki nganga le mo po pese pe le fa pe kangi o po pese ke vai fa pe o ile pe sa le sa o ka ngo pu a le oli se wala vale na fa ma tala ile taulanga ai ka penga ma le loto fia ai ale ai na se menga fa no lo kasi ia mafuanga le karamoa. Kasi na mafuanga le. Ole tā wai o le vaianga le ukao e, ole au ona i le tua mani. Loto fia. Male oli. Amen. E lono winga. Pe ale kala le whai atu. E ke keri kongu se keri seango ai sau le loto e wha o. E o foi mea ke whainga luenga ai. Ole mea e te nofo mai alalai. Lea ngai loa le lei oi tangata lalangi o oi kakao le atua. Amen. Ai wanze ki sau e wha o. Ai maisea pe a tātou a ngā ili wharisa. Pea kako o. Pe i fōlinga o maliu le atua. O le aise kua i le o langa tu lou. Ai o le a le situation nei ai. Po le a le mea nei ai le ia tutupu i le si o manga whale a inga. O ingala ma kua apalai e na mele. Amen. Ai maisia o le upu le whamai. Au auna ia te ia ma le loto fia. Amen. A kako ki kila foi i le telo na isi e ka le sia. Ai oi avela rato taulanga. I le atua. E lau ke whaia me i le akua. E avela ngā luenga le atua. E le o whaia i le whai au. Lai whai le atua. E se le fia. Amen. Le oli o la ko loko po le ale te le po le ale la ikiki po le ale te le o tupe no matter what e fai ma le fia au auna o ingata no o ile upu le au auna ma le fia ia palasiangi loa la le au le fa le inga si tama i mea ke vai folinga mai pe ala misa e ke ia fa u tulo a ole taua la nga ole muli mai ele mai e mangingo le upa mai. Fa mata mai fai ipo fani. E maua mai oe nei mala ia uma. E tuli loa ia te oe saulo ma le lisi. Ai fa mai fai kausi si unga fai punga mai. Se ia faa umatia oe. A wawa ele faa longo si ufongo yo. Ai o mai fafitu. A wawa ele au ona ia i ovalo utua. Male oli. Male fia le loto. Ona ole tele. Amen. O le whamanatu, e sila le atua i o kako loko. Mana tātou au nanga, o whea lava le tō vine, o whea le whatawhai tauranga, o whea le mea leo e servai le atua, se whai ma le fia. Whai ma le fia le loto, whai ma le oli. Le anga e kau ia oe le atua i nā. Amen. Ai po le afo le kia lo kako mea ave i le atua malana ngā ruenga. Ai fai malele ai ma se fia o ia. E ave fua le na taulanga i lo moleli. Amen. Ole langona piko sili na sa moai male o se foi le fafonga nepo. Ole le vinga le tasi le mea la inga na eru e kusa o lo le fifia fa pe nga sa le wo fa solo a ko lo le fifia kankaru. Amen. Malo ke ale wa e muy ai fu matangata malato ta penanga ile aso matanga fie me uma ke uma mafu mai onga lele o fie lo loto Amen. Onga le fai o se fai nga menga le ngo fa o ke ku fa le lo fa fika ave ya ile to lo fa fika o le te ia lu sa ninga tu o ile li na ya lu la ia wa ya lu fie pe o tala sala pe o pol ni inga ia maua o ele fa manianga o le aso ta pena ina fo eta mai fa mania le aso ai vai mai ele ke le oska ka pena sa ngi e ke fa pena na e receiving fa manianga mo le aso o le tangata ta pena e nga ke fa pena na ave ile atua tu le atua ta ma e te sila lo su mai pe ese me ono a fi mera manga e le winga netanga to ta vita mana tu singa e te sila fia la loto ai o tele ialu e faia se loto fo moa se loto mama o te aluatu ma u uma
o te whaitaulanga. Lea lei tala no heni tau pupongi. E onga fo ile vaenga i lumo le atu. A whaila o e whaalongolongo mai pongi e o le masangi a oe. O e whaapea o lou masangi ngā. Ta watu ia te oe. O le whaano noa ile atu. O loo whaapea nana whaamanatu le upo le atu. E le se mea le leilo tātou wō whale o le atua mani whaano noanga. Alu le atua malo fia. Alu le atua e whaapea nana abelo uloto whaafitai. Le foi ngā lenga latu e le sisi o lima te nofo fo ila luma e ngufungfua e alu le vi inga e whapea nana e nofo te le fia tala noa. E le matango fia le sisi la mai le sisi ese. Le whapea nana sisi la mai olo o e nofo e tono le wha. Mawale ava noa le le laulangi e sau e whai o e whapea nana se awala e ti stepa e pe kam whai e wha. Leanga ai fo I nisi tangata lo tāpua I le atua maro lātou loto. O le mea luna ngai ngā whai pewhasu me wadu. Ono a? No, whai pe ono loa. Ono whai ka mungu me wha wadu. Tei kore me wha lua. Ma le ongo lua. O le mea le e te au nai ma le fia ai, ma le fia inu, ma le lava, ma le mativa I mea o malava. Ie ita ia te oe, e au ina mai e Iova ia te oe. Na te whae e fo I le amo o mea I lo ua, se ia wha au matia oe. Sauri mo le ongo lua. E toi titi fo ni o tō e te toi, o tō sa tō tele e peo whetua le langa. A wā ua e le wha alongo I si fonga Iova lo tua. Amen. O le mea ngai kupu pia a ka kore wha alongo. A ka kore wha alongo atu. E o mai mea ia tātou, turi loa fo tātou I nei mea uma. O mea ia le tātou te matamata iai, ma mea ia le kaku ke wawa ai, e turi loa mai nei mea uma. O a fo ilanga le lei, e le manuia. Whai mai o le hao, mea ia o ia tātou. O le mea le, o le mea le, E te au nai, ma le fia ai, ma le fia inu, ma le lava, ma le mativa I mea lava. Tango e oli. E se oli. Se fia I le ali. O le e se fia I le ali. Fai mai fai punga e fasu e ono sumalua. E toi titi. E toi titi foi. Ia o tō e te toi. O tō sa tō tele pe o fitu o le langa. A wawa I le whaalongo si o fongo Iova lo tua. E se whaalongo. E le se whaalongo atu le mele fina ngalo le atu ua tupu tele aila ne mena. Ua to I titi aila atu e whaalongo ma fia. E sea, ua foi le si vaenga I kua. Ua whapenganga o I mea ia. O le ala whametara tuspa ia, ua to I titi o tau sa to tele. Pero whekua le langa. A whea le si vaenga. Ia le ua. E tau maua mai. Le whaamani. Pea na whea atu. O le whea au na ave le atua ia mo se mo Israelu. Mo le tāpenanga le nu. Ma mea uma la asia ele nu ma mea uma la tu te oie. Ia lato loa mea nei wa mai le atua. E whai ma vata. E whai ei ma va ia I loa ia ngata ai la lato savale. E uma mea uma na tusi le atua. Ko si le atua le lenga ngakai. Ai mai aso poku le lenga. Te o ina tupu wai whawhita uli mo oi mea. Ona o wa lato le whalongo ai le atu. Le fuelangu whamanatu mō tātou le ola teimi nei. Ai alu nai o le tusinga konito le tala nom tapsi fufu mai. O mea fo ien tupu I le whaingan tuai. E whamanatu ia te oele te soifua mai ola teimi nei. A whainga ngoto so kuma makomolo. A whaina o le lolo. A whaina tupu mea nei. E whamanatu mai a tātou le ola mai teimi nei. Le foi na mai fa manatu le e le ka kawe o tatu le fa mai sa ko kele a o ko a fele si vai fe wo ye le si vai Pe of tuole. Pe of tuole. Ia le fa noina o le se a fa taunga tu spaia fa mai fa mutana la to uma e nga ngoto tonu le mele la to uma ngoto I le mele fa mai o le fa matu wa fa pena le tonu seo Fea, le tana no le mele kongo so koma makomoro le tana no tuspaia. O lo fa pena na fa manas fu mai o lo nofo te tonu o se o le temini. Longo winga e lai ma se me o yesa fia. Longo winga le telo tangata wo
sa to tele tato a felisi mai o le ma ya ka kikile lo langi te mingi fe oye wa matan tele atua la to le li watu ya wa onga se matala inga se ma moli mau se o le si melu na fitu le tatu tala no le pole nei o le upu le tono tu sia te no me ta pe fa o le tangata na te fa popo se upu peto se upu te tonu le si le fa tu tele o le atua wo umana tui e ale na upu o le tangata na te fa popo se iota peto se iota po se na te ao se le na upu oka ke le fa ma le ale atua ave name Amen. il mta upu le fa anu fa pe lua te no me ta pe fa pe lua Amen. Awa tau te whaopopo se upu I upu te whai atua I a te utou. Awa foi tau te ave se ina I se upu. Ina ia o tau tau sisi polo inga I ovala o tau atua. Te whai atua I a te utou. Mana ta upu suma lua. Tu se ngati te nomi. Ta upu suma lua a olo na whai upunga foi o le tolu lua. Tu te nomi ta upu suma lua whai pe tolu lua. O mea malama o te whai atua I a te utou. I au tau tau sisi ia I whai. Aone I whaopopo I se mea. Au foine I ave ese ai se mea. Ka le fai tau mai whaalinga lua walu maliwa. O le tatu te tala noa. Tasi lea mea ta ua tele. E mafua mai ai. O mafua anga le tala noa le pole nei. Mafua anga leina tutupu mai mea nei. Onga wa. Wa tātou la asiela la fua na kosi le atua. Awa nei o tātou lo tea. Sa, awa. Awa nei o tātou whaia. Aisea, e tupu ili wha maalaia. E tupu ili whetu. O a foio Ioane, na ova ai ma o whaaloa I nā mea. O whaaloa ma ova ai. O na whapaulea I fo atu I vai o le angelu. Nā na whaane ma I a te au ia mea. Au a whai mai o ia te au. Ia oe, au a lava, au a oa o lo uso, wa au auna, ma lo le au profeta o uso. O lo lātou fui o e tausi upo le neitusi. Ia I fo I le atua. Yeah. Paiva mas fo. Waru maliwa. O le rufu lua. O le whaalinga rufu lua. Rufu rufe pasu waru masuiva. Wa o te tau tino atu I lātou uma o e whaaloa I upu le waloanga le neitusi. Ai se tasi e whaopopo mai se upu le nei upu. E whaopopo I nātua le atua I a te ia o mala. Utu sia le nei tusi. Ai se tasi foi ave ese se upu I upu le tusi le nei waloanga. E ave ese ina le tuolo na tofi le tusi le ola. Ma le a aipa ia, ma mea o tusi le nei tusi. O lama le whamatala mai sa mo le nei fiafi. O le na te ave se upu mai fonga wo mona wha mau ai tono le fionga le atua. O le foi na te o se le fionga le atua. O le tangata foi na te lili ua le upo le atua I se awa onga le tonu leo kako whaalongo. O malaia uma le tala no Amerikene se tau le whaalinga. E whaapopo e le atua I lungo le tangata nate o le mafuanga linga tupu mena. Lari si menga ta umenga, e lea. Ai se tasi ave ese se upu le tusi le nei waloanga. E ave ese ina le tuolo na tofi I le tusi le ola. Ma le a aipa ia, ma mea o tusi le nei tusi. O leo tala no e leo se tusi mai se tangata, e leo se tusi mai se whamasino. O le tusi mai le ona le fionga, le na whaia mea uma. O le lo whape nana ia sila. Whai mai langa tala le ngata e whaapopo ai ma laia uma la vai lungo na. Whai mai e ave e sea so loia fo ia le ingo le tangata mai titono tusi le ola. A leo whai mai, ai tiro e na tusi mai le atua mai whainga tuai mele. Na tusi mai le atua mai whainga tuai ina ia whamanatu pea le menei. Ia isawa elu matangata se I o mai I le whainga fo. Tātou toi whai tau fo tātou o lea lava mai le whamanatu le na. Awa ne o tātou suia la na upu. Awa ne o tātou o se ala na upu. Awa ne o tātou whaia se mea e le tusa malona fina ngalo lea.
O le tala no whalinga mele I tupu la o e ire kai me tupu mele. A le tala no le totono o le mena tupu o le awa o ai le atua ya lona nuu ma wha manatu ya isawa ina ya aina tupu lapa. Ai le I wha apea na luesa ile atua mana na upu na whai. O le ao o ele malai le tangata I le whalong. Ia le tupu ame ina. Le foi la wa tatou ia le tatou fo le tatou soifuanga o le wa tatou ia I lunga le alofa tu no le to le lavat mai lava le boni le o le foi a mai ia le fa manatu le na a wala ni o tatou ave se ina le fina ngalo le atua o mafua anga le tala no le pone o mea mafua ai o na tutupu mene a e lolo la mafua anga ne te tau lon tatu tilo la le me como fai ka o filo a wangi o ka ko fai tu mau pe o le tangata mata o le atua fai lava o le mea me ton amen o le fai pura e tu se fata oto tu se fai pui ono na fai mai fa toto a wo te fa popo se upu ia na fionga ne ia o a ia tu o ia te oi ona tau pipelo ina ile o oi a o ai oi a o ai oi le atua lua ka pipelo inga oi acha langa wa le o le upu le atua ila na upu a me ton e fa manatu ia tu ai sili ale mele tala no tu se fali ya o tala no tono tu se fali ngale me nga tai me o le to ia ia si me lu matu asa le ka ko kala ngole mafu a faila le o feta lai o ia le pole ne ma fa manatu ia te tatou no fenga e o fo ia matou ne tu mal mata o maranga te faia me ia me ton o le tau tala le pumonia le atua o le kako fali liu se inga po le fa popo se me tono le mere ka kon fa popo peto ese mai se me mai tono o le mere pe o kako falo ele ko lama le to nama la ina le fa fonga sa mo ia o onga le o sa fa mai ele ko ia se kianga ele ko ese fiu falo mai ele to ese to tu mai aua nei fa se ina tato akelo manga ia tu sila e o le mere le fa mai tala ala apostolo Paulo tu se Tesalonia fa me awane fa se ina o to se I se awa onga fa me awane fa se ina o to langon ni o to manatu ini awa onga I ke ua fa me awangi ngi fa se ina o to ini awa onga se amen ina ne fa se ina o to mai awane fa se ina se tasi ia te o to I se tonga fiti a tasi awa ele o mai le na aso se ia moai fica o mene e mai le lua tu sa ngim tapu e lua aru vai po e lua se fa mai ina le va ve lulu ino o to loto pe fa atu wala ina I se anganga po se upu po se tusi pe se ina ia I matou pe se I wo mai la so ke miso a wana I fa se tasi a te utou si tonga fite tasi a wai le o mai le na aso se ia moa I ona tau nu o te a ese mai ia fa alia mai o tangata o le angasala tangata le o le malaya o le te atu ma fa mawalu mai ina ia te ia e sili me o malama o tau atu o ina ma mea uma wai fo I tangata o lea wa ti ai o ia manu o le atua le wai fa longo le fefile nei ne wai fa longo pero te fa manatu le apostolo tu se Tesalonia fe me awa nei fa se ina pe fa atu wale ina I tatou I se awa onga po se upu po se fa matalanga alo e fa longo le pole nei ke tu si le fa linga e malaya ale foi tala no polo o le tangata le malaya le nga ke fa se inga le laulangi kemi o le tangata le tau tala ile fa se le le tala no me o le tangata le malaya ale tala no le mta po le pone o mafua anga linga tupu meni o le sila le mafua anga onga te tau ona tatu te titilo to ai e awa ni tatu matala o le fangu ma le longo le fionga le atua ia fa pe nana ta mau tatu le fa vai mau o lo fa atu tuanga o le upu le na tau tala o ia ele o toi li wina ses a le sawa le tangata fa menga ki ko suia le upu le atua le lo e fa no tu se fa ni e o e fa no tu se fa ni fa me ele ai a se me
Ona o le tau te en ka kumka po o le malai. O mala ma wha malai. Ai o le wha manatu sili lea. Pe o le e manging o le tu se whalinga. Le tato whai kau o nge wha mai. Ai se ta se wha popo mai se upu. I nei upu. E wha popo i nā tue le tue te ia o mala. No inga hawha e se si mala. Wha popo koi mai. Koi si mala. O le wha popo ngā mala le mea. Kusa wha penga le rua malanga ia tātou. Koe wha popo mai le atua ma isi mau mala ia. Poka ia ua matua. Ua wha penga o ngā whau le mala pero tala tuspa ia. Kusa le tusi lea o lo wha matala i le wingo le upu lea. Ia, the Bible 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚑. O mala. 𝚟𝚒𝚍𝚎𝚘. E 𝚟𝚒𝚍𝚎𝚘 kusa o te o le whamatalanganga o le tuspa ia o 𝚘𝚘𝚙. O mala ese o whetu o whamarenga ese. E whapena na whatu oka. A whamatala fuela le menga le winga ina ua whapena na tō ia le nuku leo so komamakumu. Whea mei o se mala e whapena o na tō te tonu. Ko le ai ma se mea tasi e lea. O le te tonu o tuspa ia whamatalanga le mena. O le tā ua, o le whaamanatu mō kākou. O le koe whang, e le o se tau whawhewhe po se tau whamatā. Ai o le whaamanatu mō tātou, inga ia kākou awea o mai mea nei. A wai nei o mai le whaasala le atua. E le ngaka mō o tau, a o mātou fo i nei fola le upo le atua. Le ala o manino. A wangi e whaopopo se mea peto e se ina. Le upo le atua. Lona winga, a kako tilo lai vai tau ngai social media. I le tele o mea whaopopo i o whaopopo i ai. Mai ma whauwhaunga maleaka mamai o tangata o leo wa iai. Ia, o makau kia ale poko masangi le iai. Ai o le ata mai ma le poko mai le atua. Tātou te vai tonu i na ilanga upu. Le anga, a kako le whaalongo la. I le mea le whetalai mai le atua maana polo inga. E muli mai la maala ia mamala nei ia tātou. Le laifa mai lotu se whale. A whai lai whaopopo pe ave ese. Ia o whaopopo foi maala ia. Whaopopo. O inga lau e lunga ka kou lesi whapopo. A whapea lei lesi vai. A le la whapopo mai lunga mai. E whai ala singa. Le ngata e whaopopo maala ia. Toi so loia e se tātou i ngoa ma le tusi o le ola. O le onga ngā ma le whai te tenga tele lea. I te tono o le neima. Vaenga o whapena na whamanatu. Mafua anga lenga tutupu mene. Ai a soifua o e mai whapenga anga manuia lo soifua i reri. Ale mea ringa o iena. E ala tutupu mea o kako ka ngofi fua ia. Ma kako whati noa pia. Nanga e ale si melo o sau lolongi teimine. Manga o e fia lau i loa. Fia sua e lo. Fia whai loa e lungo le. So mira o e hao ke malamlama o ke i loa uma mea uma. Ia sau rola ia. Ai ngalo ia tue. Muli angi. Oi. Leo o tada noa le whionga le antua. O foi tanto te whawhiawhia le audience. O tanto te whawhiawhia le tangata. Whasoa ale upua le atua ia ao. When you feel wa umole mena mai le nganga o le atua. E ala ilanga upu. So that's it. Paula me taua ia pai le loto le tangata lai whalongolongo. Ma ia ina so because o le kako misiona le na. O le mafua anga foi le ina tātou whasoa. Ina ia whaamalosi se anganga ua whaavaivai. Ma ia whaola ina se anganga i le upu le atua. E le o se, it's not about the floor show or whatever inga ia whawhiawhia le audience na tilo mai. Amen. Ia whae te fo ia. Ka koki le o whawhiawhia tangata. Ia whawhiawhia le atua malona whinangana. E ala i lana upu. A o malane me o whasoa na mai le atua me le anganga o le atua e whasoa. Well, o le taimi foi alenga i tauna o mai. Amen. A kako whaopopo aku la. Whai a kako mea whaopopo voi ngane. Ia.
Tātou whaitētelanga e whaopopowhoilana māleia lea. O le whapoponga ka ko se upurunga le whianga le atua. O le mea umana tusi e lona fufonga e ala lana upulanga longa nga. Awani o tatu to suia. O mea umana tusia e le to suia. Langa upunga e o ai tato. O le upu e whaatonu e awa peo tala la pasoro bono tusi 𝚟𝚒𝚍𝚎 e awa o whaatonu e nana. Whaamara mai tato whaapoto ai. O le mea mumuli o tato po kalame pone. O le silea mea o ngaonga te lei o lona whaamtalanga. O le marriage divorce. O le kokongo o le tuspaia. La se tala le atua i le mene. La se fina ngalo lo tato watua. I tusa ma le mene. O le tau titilo ai. Wa o le mene peo whai whata alonga o vai le lolangi ni le mene. A o le fina ngalo le atua mo lana silsila le mene. Na laia na tusi ma le whengan tua se yo le whengan fo. E i te le se tā ua tele pokalame le atua na whaata i mene o le ungali ma le whaiponga na whaia. Ina ia whaata ngia ai le ungo mea umolo na fufonga. A leo tatu titilo, le se mea toi ngā tia lolangi le o tatu ia. Pea peno whatu whai whaata alonga o vai. O le pepa divorce le whenana ke roe. Sua mo sai ili pe le mene. O le mene na mafua ma le whentuanga ngā lenga whaangai mo se pepa li. Tusi ale. Le tusi ale. O le tusi ale lo winga ngā o le tusi ale o le divorce. Whaparangi e wha. Penana whaangai whaate te ai. E whai le whaate te ale ungali le whawhinge por kamalo por le mene. A veri pepa inga ia. Ona o le tupu tele o le whaalong tāma le leu sta e no umalo lātou le whaalongo i le atua. Le ngā whai e le atua. Ai ke roi, o roi e le whasiri kele i mene. God hates divorce. O le fia i le atua le mene. Amen. Amen. O le whatu ulea ma le whaamalaia e whai o le tātou pokalame le awhiawhila nei. E te le lona onga. Te le lona whai. Tupu le vai taimile nei. E le ngata o ngā li e le i whaolaina. Ai maise fo i tono ngā luenga le atua. Tino ki riso. O le telefo lau i si tangata. O toi whai poi po atu. Ai le i whaia le mea mua. Le i whaia le mea mua. O le whasili tele. O no lai maka mai le lalo lang. Amen. Ma le whasili tele e fia e iai le atua. Ai peo na whamanino atu le tamā. Le tusi a leile na whātanga i le atua. Ia mose e whai. Leanga ua māfua. Wa le ma whai loko o tangata. Na whai le e mose le tusi a lei. O le tūla whono. Na ma whai al masu enga le winga le opone o le tusi a lei. Mai certificate of divorce. Ia lea la o le tusi a lei la. Tātou tūla i vai taimi nei. O le tūla whono. Tusi tūla whono. O le pepa o le te talai, tusi o le divorce. Le uwha o ngā system lalangi. Lalangi, taimi nei. Peitai, o le whasili. E fia iei le atua, ai se a foi. Why does God hate divorce? Amen. Whamaile, le tusi a malaki. Le lau whaita wina atua. Ono na mita upo e lua. O le whai upo e. E sifuru ma le ono. A wau te ino le a lei, i le a lei, ua feta lai mai e Iova le atua o Israel. A wau au ufi e ielo na ofu le whasa wā, ua feta lai mai e Iova o au. O le mea lea, i outou whae tetea i outou loto, ai auatou te wha ole. A ngai e whapalangi. For I hate divorce, said the Lord, God of Israel. Divorce is a result of the fall of sin. And therefore part of the curse of sin. God hates all sin. Amen. Ole talanga tusi fa panai. For I hate divorce, says the Lord. No winga. So tango e whaita wa kuta palang fa umatua. O ngā te loa, pēn whai mai fukua le mele, renga tusi i le whenga tua tusi a e whaita wala tusi a sawa tusi a kenese tau mai i le tusi le tusi nome. Le fwoi e whamanatu mai a te tātou.
le winga o le mele mafuai o na faile tusi alei. The man who hates and divorces his wife, says the Lord, the God of Israel, does violence to the one he should protect, says the Lord Almighty. So be on your guard and do not be unfaithful. For I hate divorce, says the Lord of Israel. Ole winga lenga lenga le o mai le sile mafuanga. Le sile mafuanga o le o tatu tala noa le pole nei. Lan mafuanga lainga tutupu ia me o whaamalai ma whetu. A lewe whalongo le tusi o lo whapena na whamatala. Ole mene o divorce o lo ilalo se whaamalai. O lo ilalo se whaamalai. Le whale tala no mai le tusi le alufu whanata apunga tusi tutanome. A whaia vase tasi I se whawhine. Ua ia nofo. A o fo ina le toe fia o ia iai. A wā ua nei loa ia te ia se mea leanga. O na tusi ele o le se tasi a lei. E whaake a e whawhine. Amen. O le mea lea na peno whatunga whaia mo se. E tau whai ele mea nei. Ina ia o ai tangata I le tūlafono o le atua tusa mo le mea le kalwhenga le whai. A o lalo le mene o le divorce le o tala noa ai ponei. E anda lalo le whetu mafua anga e laina tutupu mea. Amen. Mafua anga pe ona tala noa ila tusi. Ma tayo o lo whaapena na whaamana malama ai. Ma tau mawhai e whaapena ona tau whaatata mai ai. Pena I whaalongo e tatou whai taunga lea. O lo tala noa manino ila whionga le atua. O lo matua le fia ile atua le mafua anga le mene o le divorce. O lela tatou o e whapena ona tatou matamata I le mafuaanga e alai ona le fia le atua le menei. Lela tatou o tilo, la le mafuaanga le ina mafua o ngā le fia ia ilo tatou atua. E te le se winga whata oto mai. O lo I te tono le whionga le atua. E ao e ona tatou tilo I le menei. O le whaatino ino le mele. So e ka kauanga ka kum wawa ai e langa peno whetu. Lea ua te tupu le larolangi wa tatu e. Ma le si o manga, ma mea uma. Na I loro la ia. So e awa ni tatu whe. O le fasili tele la. E eisa fianga le atua I mea e tula I mai. I mea e tupu mai. A ele fia e alu sui o korua. Whai kekea. A o fia I ele fina ngalo le atua. Ia laka ko wo ai tātou tilo ma tātou matumata I le poni. Amen. O le fesile pe ona tau whamanino atu tama. Why does God hate divorce? Ai se alava e le fia I le atua I le divorce. Whamai le translation o whapalangi, le tus whapalangi. Divorce is a result of the fall of sin and therefore part of the curse of sin. God hates all sin. Me momola lea. A te le ungali. O le fisili e wala ela lan me wala intetea. Leanga wanga sala kule loko I o. Maalu lo fatino. Me momo leanga sala. Ai tato I loa foi e ino le atua leanga sala. Once you commit the sin, automatic le whamala I lunga I. Leanga lea lua se le atua malana upu. That's why God hates divorce. Langai mafuanga divorce wa commit lang sala. Amen. Ole se meta ua le menei, ole fina ngalo ai le atua. Pe ona o mai le fionga le atua a fai a fisasi ai. Langa tupu fa le tonu. Fe mele na o ngaro I tonu I le fionga le atua fe mai. A ele kai me se o ngofu ko kasi petala la pasolo polo. Ono sa ia inga. A fai e koe foi mai ma whaapena na toi whaleleile ainga. Ina ia maua le pele mele e iai lalo le fina ngalo le atua. Ia maua le mawhanawhana o ngari. Ia toi maua le leinga. Ia toi maua le nofo le lei. Ai le fina ngalo le atua le mene o le divorce. Ia tusa ai ma mele o whata a tele le laulangi le lei. O le sesea whai lo le divorce la atua.
ina ia whapenana whaatau nuu pēr whina ngalo le atua nofo pēr on sa se ia whaia le taimi whapenana whamanatu se tatou ola le mātaio mātaio ana sufuma le iwa ia whaitau mare whaipunga ia whaitau whaipunga sutas amaka maleiva te whai atu foi a te utou ai se whaate e la nāwa au lei mululua ia ma whai a wai se tas o mululua ia o se whai a wā i le na whaate ina o mululua foi lea o na whai mai e leo na so ia te ia a whai e whapea le tua le tāne ma whiwhine e au ina le whai a wā au o whetalai atu ia te ina tau e le ma whauntalia le nā upo tangata o nā o e ua fōa ina atu iai. Whamatala Iesu lau so wā, e le ma whai. E le ma whai ngā kupuru ngā mea langa e ngā o tangata e ma whai e ielu ngā loto le mena. E le ma whai o na tu ua le mea ne o le unga le nofo le tane o le tamaama le tina. Le tamama le teine whai puipo. O le mea e te tau o na whai telo e sau Iesu. E le whale au ngā ina Iesu le tula whona mose. Amen. E le whale au ngā ina Iesu le tula ai na toi wha mautua tili. E tusa ma le tula whono le ua iai. Ai e le o fina ngalo i le tua peila le mere tau whamatala ina ua whapenana whasilingia tangata ma whasili lau so whamanamrama le Iesu inga. Amen. O le whamamanga la Iesu le winga le melea ina ia i loe tangata e le karwhenga ni menga. Ele mafai. Ele mafai i le mata upu ato ai au se kaiminga ale fai kaunu le momoe o le suma ko fai kau kasa fai pos funga sutas. Na fai mai leo na so ia te ia. A fai whaapea le tu o le tāne man whiwhine. E au ina le fai a wā. Ia ka awhi menga. A fai e tutupu pemene. Ele ka kaunga fai a wā. Kaunga awange fai le mea. Awange ngofo. A fai mea su ele mafai. O le pokalamea ia le atua mai le amatanga. O le mele ngalinga kufa kasia le tane malfine ina ia fa penana uola mai e fanfanau fa tanu le pokala me pe na fai le matanga la tali Iesu i le so ma fa manati ai fa solo fa tau fa pesumatas a wo fetala ia tu ia te lato e le ma fai ona talia le na upo tangata uma ona o e wo fo ina atu iai na o e wo fo ina atu iai na o la tau e mawhai. E mawhai na nofo tau tasi. Na o la tau fo e whapenana ile na mea lofo na whai na nofo. Ia, whamai la whai pisulua. Ia sulua. Wa o iei e unuka, o e whapea ina whanau mai. O iei foi e unuka, o e wha e unuka ina i tangata. O iei foi e unuka, o e wha e unuka ina i lātou i lātou. Ona o le malo le langi. Ona o le malo le langi. Ai se na te mawhai o le talia, ina talia lea ia. O le mea e mawhai, o le mea le e foi, e mawhai na whai, ma le mea foi le mawhai o na whai. E maua mai, o le mea te tau o na whai o le nonofo. O le mea foi e mawhai na whai, pe a le mawhai na nonofo o tasi. Longo winga, o le te tonu i le pokalame le atua. O le pokalame le atua e mawhai na nonofo o tasi tangata e mawhai foi o na whai le to alua. Ina ia whaatau nuula na fofonga mana na pokalame pe ona iai. Le atu turia le tātou tau pe ona iai. E a lei na mafua ona le fia le atua le mene. Amen. E le fia le atua le whainga le tusi a lei lea, po le tusi divorce lea. Ona o iai le pokalame le atua e tutono le mene. Malona fina ngalo sa whaana nawe ai. E tupu mai ai tutono i lei unga moana fofonga mea umalapa. E peta iane, o iei le mele, le ala e ta whiri sau noa te a polo manganga leanga, ma te moni male tu la fono le laulangi le mende, a o le mea pita sili le me whaatawa e le atua tono lona whina ngalo. Le whaatawa inga langa, ma lona ngā whina ngalo whaapena na mo me kako wola le mareko sifu. Le mareko le mtau sifu, o le mtau punga se fulu na whaapasuma tasi masuma lua, mareko. O lo whapenana tala noa fo iai. Nai fo e whamanatu i Iesu i le mātai o rima lon wha i patotas se o le toru lua. O lo tamo whai lawa e whamanatu ai. Le winga o le whamamanga le tusi a leilea na fuai o na whai e mosa le tusi ali.
Ona whetalai atu ai leo ia ia te ina tau. Ai se whaate e lana wa, ai whaia vai le tasi. Ia. Ua moni lua o ia. Ka awhi mai ngā, ai se whaatea. Ia. Maua maile mafuanga. Ai se whapena na te tea malon tō lua, ai watu ono no fo malesi fo finge, pe ngofo malesi ka malua. Whai mai whaamtalanga tusia mareko la tau ia mali whaamtalanga Yesu i. Ua muli lua ia. Amen. Ua e whaia le ngasala. Ua e lalo le mea ta o le whetu. Whai tau fa mu. He pusu. Ona whetalai atu ai leo o ia te ila tau. Ai se whaate e lana wa. Ai whaia vai le tasi. Ua moni lua o ia. E anga le anga atu ai ia te ia. A whai foi whaate e alfa fine lana tane. Ai whai maa vaa se tasi. Ua moni lua o ia. A whake aku oe ta mahaloa e whawhine. A laku e po e marisa mwhinge. Whamana ua moni lua foi. E o foi whawhine lea. O le tatu te tala noa atu le mele tala noa ile atua e mafuanga le fiafia le atua whainga pepa tivos le alu. E kako kilo e ua pena whai atu ua peo se taalonga o lo wha pena na whai ia ave pepa saini. Ia, lau pepa ngale, alu oe whai lau whai kalia. Amen. Alu oe whai me o e fiafia e, alu oe whai me o fiafia siri kele o fiafia le atua. O fiafia i le atua. Luka lom ta o posuma le ono foi posuma vala. O fiafia i le atua le pena. O le tasi o le wha moe moe ma le fina ngalo lo wha pena na wha ana nau i elongo lo to ina ia mau pea lo to o vae awane i o ia wha vai le anga longo tutuku. E iwala ina wha pena o na iei le wha vai mau o le fina ngalo le atua le fiafia le anga longo tutuku. O se wha te e lana wa, ai whai a vai se tasi. O le muli lua lea, o se whai a wā, i le ua whate e ina lana tane. O le muli lua fo i lea. O le muli lua fo i lea. Ia kako wola i, se i kako kilo. Lea le mafuanga. Why God hated divorce? Lea le mafuanga. Lea kako wola kako kilo, ia. Ia whai tau. Why does God hate divorce with such a passion? Because marriage is a picture of the Christian's relationship. Jesus Christ. O le ata lea, marriage, o le ata lea, o le ainga tutono o le atua ke usiano lea. Amen. O le whamoe moe foi na o le atua. Na whausia e ainga le amatanga, se ia o mai ilo na pokalame whai. O le atala noa lava e lai e o na loa le tangata, e le o iai lo na loto le na mea. E le o iai le fina ngalo lo tama le vaenga ua whaatino i le lalolangi. E iwa le na whaataunu i le sistema ato le lalolangi e wale aia se vaenga le lalolangi atunga uma. Le awa iai le mene. A o se tali mai le atua le mene, le ana kaku kikilo e whaasolo whaifona. Divorce in a Christian marriage contradicts the content and message of the gospel. Efeso 5. Nusu tasi o soton. Ia usi usitai le tasi, ma le matau i le atua. Le ata manino le kalesia le tanonara po le tusi le Efeso. Amen. O le whaatulangana le ungali, o le marriage po fina ngalo le atua i lena pokalame i le mele le whapipum. Ia. O tau whawhine i au tau si ustai au tau lava tane. Whapeo no si ustai le ali. A wā o le tane o le unu i o le awa. Pe o ke risa foi o le unu i o le kalesia. O ia foi o le whaola o le tino. O le nei, whapeo no si ustai o le kalesia i a ke riso. Ia whapea foi whawhine i a la tau lava tane i mea o malama. O tau tane, i au tau wala lo whātu i au tau lava awa. Whape o ke riso foi o nā lofa mai le kalesia. Ma foi na mai e ia i a te ia. E whai mo na sui, ina ia whapa ia ina ai. Ina ua whama maina, ina whata ele ina ina vai ato male upu. Ina ia na tu ina atu, o ia i a te ia. O le kalesia mātango fia lava. Ila iso na ila, po se manumi, o se tasi mea whape nā. A ia pa ia ma ia le pōnā. Lo whapeo na te tau na la lofa o tāne ia la tau lava wa. Whapeo la tau lava tino. O lea lofa i lana wa. O lo alofa o ia te ia lava. A wai le ai lava se tasi e ite lo na lava tino.
ai peta ina te whawhanga ma tausi atu iai, whape o le ali I foi o na tausi le kalesia. A wao I tū lawa I tātou o lona tino, ma lona a ano maona iwi, o le mele tu ua I le tani o lona ta mama lo tina, ai whaatasi malana wa, o na avea lea o ila o le tino tasi, o le mea matua lilo le nei, a o te tala ina atu nei a ke riso a toa male I kalesia, a o tau, ia taitasi o tō ma alofa I lana wa, peo ia lava ia te ia, o le whawhine foi ia awa o ia I lana o e tau maa ua leo tau wa bala le mafu a ngā lainga ti ngā le atua le mene. Le sa le pita leo le kalesia, o le ata lea o le whapeponga po le ungali, o le ata lo whamatala ai, le kalesia le atua le aso munmuri. O aso munmuri. A lea tātou te tiro sa moa e mesen nei pōma le tātou pōkalami. Wa fai whaata alonga vai, wa peo le mea maangaia, peo se mea maali, peo se mea lelei. Leo wa whau wa ieitu la fongo pāsia mea umanaka. Wa si ia e lunga le maloso tu la fongo wa whau popo iei isi mea, ai whai meile tana tuspa ia e malaia le na te suia se upu mai tu la fongo. Ia, pa solo whai tau. Lea tala no tu sa e feso, lo tala no mandino le whaatulanganga le kalesia, whaatulanganga le ungali, ma le tūlanga le alofa, ma le tūlanga le whawhine, ma le tūlanga le tamaloa. E tau maua maila. Le ata manino le atua lona whina ngaro le kalesia. Awane I eisa I la pe se pōna. Awane I manu minumi pe tupu eni whaamala, ia mani leanga tu sono le. Ai matango fifi me ia matango. E wharongan maa ngai fai unga fai tau. Fai pumumuli al tu se fe solo te fai tau ni. Te fai tau tasa fai pumumuli. Na tala noa manino lo inga. Ia o tau walo lofa. A o tau ia taitasi o tau maa lofa I lana lama ava. Whapei o ia lava ia te ia. O le whawhine foi ia ava o ia I lana tane. Ava whawhine alofa o e tamaa. Maua whaatasi le naso ta inga, po le ale vevesi fea, koe a ka ape, e nguki ale ipu ai kumawa o lua. E ka ia mea uma I tutono le whale, ala e lava mea koe ngungofo kwa, ia umasalu ngā mea awe le lapisi, ai vai mea la e te lu nofo atua. Lale mele iei, tupu ale alofa, tupu fo ilea, le usta ia whiwhi. Tato ngoa tuli loa, lale mafuanga. He says in verse 32, that this marriage relationship he just described is actually a picture of Jesus Christ's relationship with his church and his children. Eaka o Yesu Keriso, maftanga vavalata Yesu malana ikalesia, malana whanau. So marriage is a picture of the Christian's relationship with Jesus Christ. And when a divorce occurs, it is symptomatic of a broken relationship with God, with one or both parties. Makala loa la le whea ngai lea. Ia o le atalanga o le aifo se mawhtanga ma le tua. Ole. Maile mea muli lea ono tātou taimi. The covenant o lesi le vaenga muli a e va ai e le tua. O le kaimi o le osinga whea ngai. Le osinga whea ngai. Kau ki le osi whea ngai ma le whewhea. Ia, e le osi whea ngai fo I ma le luk, ma le... Ma le kalesia. Nga osi whea ngai ma le tua. Amen. O le whaatau ngu ai lesi anga polo misi lea. Ia. E osi le whenga le nungali, inga ia whaatau nuu ai, nona whinangalo, e unu ola ma whanawhanau. Mai, ma losi, ma tiva, ta maua inga, se ia ta tala ina, ne nei whenga inga le oti. Pawanga le mea lai tau mai. E leo iese me whapopo whapea, a lua wheme sai, ta tala inga le lua whapeponga. Pawanga le mea le wheme sai lunga, e ta tala le nei whenga inga, ina ua oti. E le iei se me whai mai a orkei me ke lua vesi ai, ngā whapengala inga lua kekere. A le lua whenga inga ngosi luma I. Le ala e lenga whiwhia, lenga le ata ato le kalesia, o le tala noa ia Yesu Keriso, o le whaamatala mai ele ungali le. A ola na wha le tonu le ungali, o le ata fo le titilo le kalesia. Le ala lenga mai Yesu whai mauru le kalesia, le uru o tamaloa, ina ia iloa,
o le whaamalu lea o loo ta oto ai whaavai mau o le whinangalo le atua mo a inga mo le kalesia. Inga ia, whaatau nuulanga pokala. Amen. Mana tua foi. O le atua lava I pule awa. O le pule sili ese le atua. Nga ia whai ai o e maa. Ma tātou uma, a tutupu la, pe o le upwhasa moe, kupua matangi liwa wa. E le ai se a inga e ato toa pia. E iai whawhita uli, a le o le whanau o le lua ma. Peitai, o le a inga e mautu le whaavai I le atua, po a matangi angi vale o le olanga, koe a whilafua I atu, la fu mai le upu, la fu e whaalongo I le loto, mela le no fai e le atua e a mose, ningo fai e mose tusi a le, o ngau kou loko, amen. Loto uma. O loto uma, wale e se loko fi wha maangalo ai, but whatever happened, still you have that love in your heart. Mo lo to lua, amen. Mo tangata le na lua sifo. Fa tasi e ima le au te lenga o le na mea. Aua ne ingalo, na lua whaifia ngainga ma le tua. Po le ale o onga le whawhitaule, pe wālu lo to lua, po wālu le tamaloa, a iai le taimi, fa mai leo le tala tu spaia. No fopea o se ia iai se taimi. Amen. E alu e ngake koe mana tua ka ngaka poto lana, ma mana tua le alofa o le tua. Langa o ia na whaia leo singa whia na ia lea, e koe awea i ere kako wa ai. Amen. E tātou kia mana tua ai o le tua, lei ele i osi whia ngai ma ua ma le whaiwhi au po ai la. E ui lava o na osi whia ngai o lua ma le tamalo ma le whini. Peitai o le tua ngā lua, ka ukingo ai, ngā whai ele vaus lea, whai mailo la ia, se I vanga nā le oti, aua nei ngalo, e wha mau umai lalo tātou upu, se I vanga nā le oti, ngā te ave esea, ngā te tuu ese ina, o ala matangi angi vale o le soifuanga, e a wha ina ili wholaunga wha le runga li, mau pele, wha vai, mau tu I a ke riso, o le amea, tawaina, o se tamale alu titi, fa savili le mafau to e foi mai. A ia maua pea le loto a fai foi wa pea I lunga to ina. Ia, to le kolo aku la. Mana tua le upo le tua, ma mana tua le ale fina ngalo le tua, I le unungari. Amen, se lunga o le uti, fa te ina. A wa a fai lo le mele o le tibos, ia. O so uma o le olanga le lango foi malaya ni. Amen. O le vanga ta ua le nei pe o le eta tutala noe. Lan mafuanga le inga le fia le atua. O le fata ua ino tātou tutono le ngalwenga ma tātou si o manga ua tātou whaala inga ma talia Yesu. O lona whaano noanga o le te o tātou tutono langa o tutono lona aiga. Te loa te ala kein le malo ki apol. Ai whaano noa lo tama. Ai se langa whea ngainga nga whai. Manana pokalame ina I whatanu, awane I o tātou I se whaale tonu ina ia tātou iai tonu whamarianga le atua. Amen. Mo te anila, wale whai maritala tusa I ia peona tātou whaitau, whapenga whera o ngā apolo ia tusa konito. O le kea tolu ngari, o le sitangata I le sitangata, o le alu koe ngofo mau, ua whapenga lekaranga ua murirua, ua whaitaanga. Ai whamaitala tuspa ipa tātou mafuanga lainga tutupu nei malai. Ki kirolola ia, e ngofo o rua, leo tutupu ia rua, koe whananau mairua whanau whaipo, koe kea, koe whasolo solo whapena, nei lolola ia, o le te lalo le curse. O lo whapena nei lalo le marriage lea, I le curse. E tatau o na whai se whainga. Lea lainga le fia le atua, mo whanau nolo na whinangalo. E ao na tātou, o le ata manino, o lona fina ngalo, o le ata leo le kalesia. Aso muri. Ma le whaataunu ino na pokalame ia, awa ne I tutupu mene. A vevesi le lua ainga, ia maua le taova I le atua ma lona fina ngalo. Ia whameta le tuspa ia, a whaia kupu mea, kuri lolo kako. Tuli mai le mara io kako wala. Ma tuli loa ko se ia whao matia tātou, whai tau le kangone whae ule, I le lua, I le ono lua, se ia o le ono.
I le tusinga te tono me. O lo whapena, o mea o mai atu tupu mai. Pe a whai ka ko ke whaki ngoa mea nei pe a whai tā tau te le tā whi mau wai le whina ngalo le atua. Amen. Ona ua ka ko whahia a mea e le tutusa ma le whina ngalo le atua. Ma whaatau nua tātou a le whaano no e lunga loto. E toi titi foi ni o toi. O tau sa tau tele pe o fitua le langi. Wawa e le whaalongo le siu fonga i ova lo watua. E pe ona fia foi ova ia te o tau e anga le lei ia te o tau. Ma whaatua tele ia te o tau. E whapea foi ona fia ai o Iova. Ia whano ia o tau ia te ia. Ma ia wha o matia o tau. E ta fia foi o tau ai le lau ele te alu ia ia whai mou. E whata ape foi Iova ia te oe nu oma. E afua mai le tasi tulu inga o le lalulangi. E o atu le tasi tulu inga o le lalulangi. E te au auna fo i ia tua ese. O la au mamaa wa leiloa e oe po o utamaa. Le a e leiloa sina mapu ia nu. E le ai fo i se mea tu mawai o lo fiwai. E wha o fo i Iova ia te oe ia nuu o le loto ngatete, ma mata ua fole, ma le loto vai vai. E wha le tonu fo i lo wola. E te fefe fo i le po atua ma le au. E te le sa no ola i lo wola. E te wha peane i le tae au. E fia o i le afiafi. E te wha peane fo i le afiafi. E fia o i le tae au. Awa o le fefe o lo loto i te fefe ai. Awa fo i o mea va ai e i o mata. E wha fo i atu fo i ova i ate o tau i e kupito i va. O le ala na o whai atu ai ate oi. E te leto e va ai lava i ai. E wha tau wina atu fo i o tau i e waita i ate o tau. E whai ma au na tane, ma au na whawhine, se ia le ai se na te wha tau wina o tau. O le unga ngā le mea pe a whai tātou te le whai alo na whina ngalo. Amen. Tātou te le whātua ma tātou le whātatali ma tātou le onsa ia. Pe a whai pea tātou te fia pe whai mene. Wa e wai tono whautanga, o isi tanga te tono whautanga, wa tai tō rua, tai tō tōpu, tai tō rua. E o leupu tū sao e le mwhai ngā tia whina ngalo le tua. Nisi o wapea nā, o wha tōru wha bipunga, wha lima, wha bipu. Ai le tātou te tilo. Ai se ale mafuanga, lenga le vifi, o le ata manino. Wha matala tu se efeso, o lo ta oto ili pokalame le atua i aso mulmuli, le kalesia. E alaina wha tusa ai. Ngai loro laia, o le pokalame le atua le ta oto i tutonu whapekonga. E leo se mea whapea nā ona tātou te whaatala le ai. E leo se mea tātou te le, tātou ona tātou te ua whare lei ma ta pena le lei. O le tū lea pito siri ona vai i tātou, e a ona tātou ti tiro toa iei. Ma tātou wala au soani mai o le atua, ina ia mea pe tātou mamanu malo. E sa moa ele nei pōma le nei a fiafi o tātou pokalame. Manatua ile nei afiafi ina ia whailoa mafuanga reasons ma mea nei mafuanga stupu me nei leo tātou oi e leo se upu se tangata e tau ina ia ta oto i o taftafa o le whamanatu ma le whanguwhangu o le tuitui tu se whaalinga lufufu melo o tu o ia ma tuitui ai se te tala longa loto ma whaau whalena na upu ma whalonga whain na tangata ma tangata poto ma tangata mai e tala i whina ngalo le atu ngā tia so mātou whatawa ai lefere ai mo moli le fina ngalo le tu fa mai na upu ina ia fa pe na ona fatino ina la na me ton ia fa mania mai le tu le nei fiafi o mai langi no mia fa pe na ngale le ton tato ma tanga le nei fiafi la fo se upu ma se ngana le nei po o le ton mo le fa fonga ia tato la fo no le nga angale le atu le nga le tu le nei fiafi ia o fa poponga na tato por kalame o le mana o le tua ia sa 𝚘𝚙𝚙𝚎𝚘. E le te nunga sa soani atu le nganga o le tua e wha malama ma wha alau tele lona whina ngalo mo i tātou lana whanau ina i wha tupu tele ina lo tātou ori ma le fia i le li ai mai se fo i o se whawhangu o se whamalo si au mo i tātou uma ina i atu mau pēr whamangianga a le tua i lunga o tātou uma e mai se o tātou a inga ma whanau, ia mai a maua nei ma le vase loa ni nea fiafi, wha manuia tele le tua le nea fiafi, manuia malolonga o le nei pō,
i le suafa o Iesu. Ia, anga le leile rei, se tātou ainga, lunga le YouTube channel, ia alofangia le atua, whapenana, whamanuia atu, whaftaila o tāpua inga, ia whamanuia tele le atua, i le atua lunga le tātou Facebook, tu so foringa, ia anga le lei atu le ria. Mase maota malawa so se tafa o maua mai ai, ia alofangia le atua le nei pō, amanuia tele le ria. Wana tua whare nei pō le uso tuila ia vai, lele, amanuia le atua uso, talo ia whaua pele alofa le ria, tausi mo le leo lo, so i fumu leo lo, ilan whamarolonga whawau ia te oe le nei fiafi. Au le nei pō ia, whamanuia atu le atua, sunga whaatonu, ma se fol pōkalame o le mana o le atua le nei fiafi, mātu te u wholofa atu, whamanuia atu le atua, le nei fiafi. Tato whai u se talo, lo mātu tamai o le langi e ona le whiau, ma le nei pō mātu toi momoli le viinga. Talo whamanuia lo mo tangata, se tasi na ngona ina la upu so sesi o latu whapenana latu talia ma le ava ma le latu whaaloalo la upu le neko talo lawe lo mana o wani tuina se file mu whaia lo fina ngalo mia so se tafa le nelo la muria le ie ma to paanga lunga le YouTube channel lunga le tusi foringa e mai se mauta malao so se vaenga la le nelo la ile nei pofa ia la ona fa tonu sunga fa au ia preta ma fa tu fa pe fo no fo ia o ia o na lo la tu tap tap po mai o ma o malawa fa ma dia tu le tu nei po talo lo fa ma lo longo ia ma mai ma tu fo lu so ma kilele ia ia lo fa ma lo longo fa wa ia su fa tai i lo wanga le lei mo lo wanga lo ma to wala au le ma le ava ma fa lo o no Yesu o le wala o tu ne amen amen. Ia, whasoi fo ia mai manuia nei pō, Iesu, mene.